Hoy martes, después de una lluvia, un día hermoso, filé de merluza a los 4 quesos con crema, una cama de batatita con cebolla y zanahoria, pollo en la cacerola, una salsa para los que no quieren pescado, acompañado de un arroz integral, hecho con azafrán y un poco de condimento para arroz y verduras.